Tere, minu nimi on Einar Kuusk ja ma tahtsin teha teile sitaks epiku uue pro tipi video. Ma ütleks potsi nagu alati. Tere, ma ei saa aru. Ma panin kogu oma energi sinna sisse. Sitaks naljaks tuli, sitaks hea, jumala smooth. Ja siis vaata, kõik on fucking süngist väljas ja millegi pärast pool videost on lihtsalt läinud. Lihtsalt ma ei tea, ma panin omastavast rekordima, aga siis panin vist pausi peale või stopi peale. Ja nüüd seda ei ole, noh, ma olen uuesti tegema kõik. Pain kogu oma energia, kogu oma spiriti pain sinna sisse. Ma tahtsin lihtsalt öelda, et täna pidi uus sitaks epic illuminati pro tip tulema, aga seda ei tule. Ja selle asemel mul tuli hoopis idee, et minu filmi composer, muusik, kes teeb muusikat filmile, Ross Bogden Kanadast üks tüüp, tegi oma kanalisse sellise pika video, kus ta vastas oma fännide küsimustele. Ma pole kunagi teinud sellist videot, kus ma vastan teie küsimustele. Mis küsimused teil ka ei oleks. Ja ma arvan, et see oleks fun. Et teeme järgmise video Q&A video, question and answers video, küsimused ja vastused. Kirjutage siis kommentaaridesse oma küsimused ja järgmine video ma vastan kõikidele teie küsimustele. Olgu need küsimused siis filmist, minu enda elust, minu lähituleviku ja kaugtuleviku plaanidest, minu minevikust, lapsepõlvest, perest, sõpradest, filosoofiast, maailmavaadetest, mida iganes. Kõike võite küsida. Ma võitsin kassi siin ära sellepärast, et ma nägin sitaks vaeva, et see uus video teha ja kõik läks putsi. Et sorry, aga teeme järgmise Q&A video. Nii et kirjutage siis küsimused kõik kommentaaridesse. Te võite, ma ei tea, mingit limiiti päris küsimustel ei ole. Ütleme, et üle 10 on juba palju, et ütleme nii, et 10 oleks siis absoluutne maksimum. Tavai, näeme järgmises videos, ma pean oma ööle emosse järgmine kukkus trepist olla. Ja see on nali. Ma just sain kõne. Aga kõik peaks olema korras, lihtsalt on stressis ja sain mingi, noh, ma arvan, mingi väikse füüsilise trauma ja vaimse trauma ja, noh, mitte midagi hullu, ma arvan. Et ma olen lihtsalt lootunud teda ja kutsun teda meie juurde. Peace out, likeige, subscribeige, lakkuge mu kotti.